tatou mafuta i lenei itula o le aoauli, o se molimau ua ou tulai atu ai, ona ua uma ona faafeiloai uma ma mamalu ma tulaga na, ia na keep it simple and short. Alu le tatou taimi, e le toe tu mai le tama. E umi le ma mafutaga ma le tama ia Tumua. Le alaala mai tatou aiga mai Manurewa ma pioneer o le galuega a le Atua, le tama manumalo, malolo. Mafuaaga foi na ua tuu i ai le faaaloalo. O latou ia sa totoa le fatu o le Ekalesia Sefulu Samoa i totonu o le lalolagi atoa. E le na o Manurewa e mulimuli mai, right from the beginning, o latou ia, lea la mai le auauna a le Atua. Ae mulimuli mai, sosolo ua ola le galuega a le Atua, le tulai mai ai toa o aiga ia, ma oo mea le aso, na o toa lava tulai mai totonu. O le mea lea se tatou amene viia le Atua. E le o i tatou, e le o i tatou, a o le Atua. Aua ne i tatou faoa le viiga o le Atua. Tatou, na o le efuefu a le eleele, we are nothing. Se tatou amene. A o le alofa o le Atua, silasila le Atua i le loto o le tagata. Salamo 60 fuaiupu e 4. E search e le Atua le loto o le tagata e matau i le Atua. Ave le i ai le pena po o le fua e carry ma uplift. O le a le fua lena? O le upu moni a le Atua. Upu moni a le Atua. Lea la avatu ai le ava, le avanoa lenei ou te faafetai faapitoa ona o au o le faifeau a le Ekalesia ua moe nei le tatou tama ma le tina ua matou galulue. E le gata o lo o matou tauave lava le Ekalesia Asofitu Samoa Toatasi, le fatu lea na tou totoa mai le amataga. Tau se tatou amene. Upu moni a le Atua. Na o Iesu Keriso a tou te sao i le lagi, ae luga i tatou lotu. Amene viia le Alii. Na ua TMI totonu o Manurewa. E alaala mai ia Suatoeina ia ia Alisi se i tulou le suafa matai, le susuga ia Mapsua, Kofi ma faletua. E moni lelei ma faamaoni molimau, faamaoni. A le taimi puupuu lea na matou toe galulue ai, na la saunoa mai, Siose, e leai ma se matou mafaufau o la e oo i le tulaga na te i ai. Aisea? O lou lavale ia te mai. E sau foi e SMS i nei, ua amata ona sui. Ae faafetai le Atua na fai loa lou aiga, sui loa atoatoa. O fautuaga lea Farai, o si ou aunty lea po o le faletua ia Fati, fai lou aiga, faapaia lou olaga, ona e alu loa lea i le galuega a le Atua. Lua, o le tama matua lea, e ese ma le agalua e pei ona outou saunoa. A o lana saunoaga lea na saunoa mai ai, Siaosi, fai le amiotonu o le galuega a le Atua. Pau lava lena. Tumau le upu moni, fai ma le amiotonu. O le lotu le tatou te lolotu ai, lotu moni, o le lotu a le Atua. O le upu moni a le Atua. Tua mai le isi tatou agai. Ae faamaualalo o tatou loto, o ai i tatou? We are nothing. A o le grace of God lea na filifilia ai tatou. Tatou te le o i le lagi i le lotu, se i tulou. O a mea tetele ua tatou faia mo le Atua, e le o le auala lena i le ola e faavavau. A iloa o tupu le faatuatua ma le alofa i le Atua, a ia humble o tatou loto. Faapea ifo, le Atua viia oe, o ai i matou e faaaogaina i matou. Aumai lou alo pele o Iesu Keriso, maliu i Kalevario, ona o i matou. O le a so matou aoga, faaaoga ai lau afio ma lou finagalo. E le gata i tele nisi faaolaina ai, ae sili foi tatou ma nai o tatou aiga, ma saunia i tatou i le lagi ma le ola e faavavau. A outou silasila mai i le ata o le toeaina, lana ata lea. E i ai le sign lea a le Ekalesia Aso Fitu Tuutasi lea ua matou te i ai i le taimi lenei. E le o ese le tatou te tumau i le lagona. O le sign lea, o le one love. O le fesili le tagata, o ai foi le one love o Poumali? E le na o Poumali e i ai se one love. A o le one love lea, na totoa mai totonu i Manurewa. Na aumai i totonu i Manurewa, tasi lava le fatu. Te mo se tatou amene. A o le fatu lea tasi, sa toto mai susuga faafeagaiga lea na latou paionia ma le aufaigaluega. Tama mai le amataga o le galuega, Pastor Hui, Pastor Pone, Faaeteete, o Lofivae, latou uma na tou silafia le se nisi se agai se suafa o tasi. Ae a nisi foi ou te iloa, e le popole ai tatou i le fanau a le Atua. Le faletua ia Fitu, amene viia le Alii. Faafetai la lenei afiafi, o sina molimau fiafia, o se molimau olioli. Amuia le tama ma le tina, ua i le lagi o latou suafa. Oe ma au, tatou agai i luma ma sauni i le aso e afio mai Iesu. There is hope beyond that grave. E i ai le faamoemoe i tua atu o le tuugamau. A o le fesili, are you ready for that hope?